listin'olo voatogna eto niany listin'olo mandeha agnafo boe direct tsy mila mandalo fitsaragna ny tagna laharigna voanalohany amin'izany ary mpagnano amory distance Zagnahary tamina morognologno Adama ndraiky Eva samy natany tao Saedena fa tsy hoe Adama natata Tananarivo avy Eva natata Toliara fagnainy demoniaka avolenta mahatonga are magnano amory à distance magnitsakitsaka ny didin'Andriamanitra agnafo boe areo mbola exego aminazy are mipipipipi sarin'ny madamonareo agnaty Facebook ato na sarin'ny ramosinareo agnaty Facebook fagnainy pelitsa bobaraindainy teskeresitotokoros fagnainy pelitsa boba agnafo boe direct areo za tebaka nagnano fa za fa bebaka za fa voavela heloko za zay ary tandremo attention be careful ampiako teny anglais satria za mbo mahay wazala ampiako teny anglais ke tandremo re misarika andro raiky agnany ifangahitatsika ave vadinareo nitapresente o mamanareo agny fa tsy zay Facebook tsitsy raha magnanjany azala avy eo amin'izay faharoa ary va iafi-pagnano make-up lohany sasany karaha ventilateur takofagna amin'ny make-up avy amin'ny skarika tsy mahay raha magneva reo amin'ny ska hoagnany misy sasany magnano make-up afa karaha faty mitsangana avy eo are lalahy magnanognano curly io lala magnano curly mamony aratsagna piatsa ravela tsy izany lohany sasany karaha triangle takofagna amin'ny curly vajihiny sasany hamprasegny amin'ny olo telo takofagna ambany curly hoagnany oziny baiboly ny piatsara vela tsy de tsy mba andova velivelany lagnitra agnafo boe areo avy eo amin'izay areo lalahy atsika lalahy boka zany atsika lalahy jiaby zay mahavidy kapoty nefa tsy mahavidy sauf taxany madaminareo fa tonga araiky lanjareo agnafo boe fagnainy fitiavantegna avolenta agnafo boe placenareo avy eo are Tananarivo eto tonga kasika mampazo talagna nefa tsisy moto agnafo boe placenareo avy eo miala eto Tananarivo ny devolony tsy ambola jiaby mandiagna agny amin'ny faritry sava ny devolony fitsangitsangana jiaby devolonino fitsangitsangana ya devolony fitsangitsangana jiaby miala Tananarivo mandiagna agny amin'ny faritry Tamatavy agny ny placenao devolony hakamoagna jiaby mandiagna agny amin'ny faritry Toliara agny placenao avy za magnafitra re zandry madinika re mekimeky agnano lamoro agnano fitiavagna io agnany vola aloha tadiavagna fa fitiavagna zany afaka miandry fitiavagna afaka miandry miresa bola zany atsika ho anareo zay mitady asa tegna hoe misy carrière hoe asa stable fa tsy hoe asa anjavagna maraigna ohatra macropolina ndraiky antantarais mikatrikatra amin'ny volanao regny mandefasa MP amin'ny ranabavina ty fa ameny areny offre zay tegna ampiovany fiaignanareo zato isanjato ke aza misalasala bon ary za mampitanignere exana tandremo so de hoe après 2 mois mahita ferdinao agnany tonga koady mifindra quartier mifindra fiarahamonigny miala Madagasikara fa tsy maintsy diavika zay